Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dasar abdi terima di channel Baraya Sunda. Oke teman-teman, seperti biasa di video kali ini aku makan lagi, dan kali ini aku makan misam yang buldak ya teman-teman, yang cheese. Ini dia, aku pakainya 2 bungkus ya teman-teman, dan di sini juga aku tambahin jamur enoki bakar ya teman-teman, dan ada sayuran juga. Oke teman-teman, jangan lupa sebelum makan kita berdoa dulu. Mari makan, tadarua, kita cicipin ya teman-teman. Kita cicipin jamur enoknya dulu. Hmm. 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 Hmm.
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, terima kasih buat kalian yang udah nonton video ini sampai selesai. Jangan lupa untuk like, di share, dan subscribe juga buat kalian yang udah support aku. Terima kasih banyak, semoga kalian sehat selalu. Kalau begitu aku pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video.